Mauliate ma di Tuhanta. Dison ro do hami di hamu keluarga anggi doli nami sian punguanta Huta na Mora Pakpahan, di gokhon dohot joujoumuna, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Alani tung mansai las roha nami apala lumobi di bagasan tingki on, i ma naung marbagas i ma ianakhonta dohot parumaenta. Anggiat ma tutu keluarga, gabe keluarga na bahagia ma on di jolonta, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Hatop ma nasida dililiti andorna. Khusus ma untuk keluarga ni anggi nami dison. Jadi hubereng tung mansai songon na minar do hubereng bohi ni bohimu ketua nami dohot halak inang. Jadi di las ni rohamuna i tung mansai las roha nami. Anggiat ma lam ditamba Tuhanta di hamu hahipason dohot ganjang ni umur. Jala dohonon ma, andor hadungka ma na togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu saur matua, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi suang songon i ma nang di hamu pengantin. Nangkaningan nunga dijalo hamu i ma pasupasu parbagason, i ma sian gareja, i ma melalui i ma pandita. Sebelum hamu berkeluarga, pasti do adong angka rencana-rencanamuna, program-programmuna. Anggiat ma hamu diurupi Tuhanta, dipargogoi di angka sude angka program na naeng siluluanmuna tu joloan on. Dongani hamuna. Anggiat ma keluargamuna i ma keluarga na marbahagia. Hami sian Huta na Mora Pakpahan, Medan Barat dohot Kota Medan mendoakan anggiat ma keluargamu tongtong dipasada hamu, dipasada asi, sisada tujuan hamuna tu joloan on. Jala dohonon ma, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, ari uma gabe molo hamu masipaolooloan. Tubu ma na langkat dohot singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean di rondang ni bulan. Sai anggiat ma tutu sahat ma keluargamuna keluarga na berbahagia jala didongani Tuhan. Horas ma di hita saluhutna. Jadi dison jongjong do hami, Bapa Uda. Hami sian punguan Huta na Mora Pakpahan, Kota Medan, boru, bere dohot ibebere. Sekaligus sebagai pengurus dari PHPBI. Kami merasa sukacita dan bahagia di mana adik kami Jepri dan anggi boru kami boru Ambarita sudah mendapat pasu-pasu ataupun berkat pernikahan dari Gereja yang Kudus. Kami minta supaya keluarga kalian nanti menjadi keluarga yang saling mengasihi, yang saling mengerti, sehingga menjadi keluarga yang menjadi contoh. Kami bangga kepada kalian berdua, tapi ingat bahwa punguan Huta na Mora kita ini sudah ada se-Indonesia. Cepatlah kalian mendaftar, karena di Kota Medan juga sudah ada cabangnya. Dan untuk itu juga, semoga jalan keluarga kalian ke depan, kami mendoakan semakin baik dan Tuhan memberkati. Begitu juga Bapak Udaku dohot Inang Udaku. Bangganya kami, Uda, bahwa Uda adalah salah satu dewan pengawas PHPBI pusat. Jadi sekarang kami berbicara sebagai dewan pengawas PHPBI pusat. PHPBI adalah perkumpulan Huta na Mora Pakpahan dan boru se-Indonesia. Dan kita sudah punya cabang-cabang di seluruh daerah di Indonesia. Untuk Medan, kebetulan kami juga sebagai ketuanya, itu kami mengucapkan kepada Uda dan Inang Udaku, semakin bahagia dan semakin marpahompu seperti hata umpasa ma uda nami, andor halupang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma Bapak Udaku dohot Inang Udaku, mangiringiring pahompu dohot sahat tu marnini sahat tu marnono. Jadi di sini kami juga akan memberikan anggaran dasar. Kiranya anggaran dasar ini yang kita sepakati dapat diterima dengan baik, dan juga seluruh keluarga, terutama Bapak Udaku yang datang dari Jakarta. Lihatlah kami di Kota Medan ini kompak. Itulah harapan kami, supaya semua di daerah Huta na Mora ini, Pakpahan, jaya, jaya, jaya. Itulah kata kami. Mauliate. Iya, semangat. RT Ramadan. Horas, horas. Di hamu keluarga Pakpahan, sarupa do las ni rohanta apala di partingkian on. On ma na i sude angka anggota STM, las rohanta, las rohamuna, tapuji Tuhanta. Di naung tangkas basa ni Tuhan apala di partingkian on, taboan ianakhonta marhite naposo ni Tuhan i manjalo pamasumasu parbagason nasida. Anggiat ma antong rumah tangga sitiruon nasida tu joloan ni ari on, rumah tangga na boi songon panutan nang di tonga-tonga ni angka keluarga, lumobi ma di masyarakat ate. Jadi sesuai dohot anggaran dasar anggaran rumah tangga. Tontu do i antong molo angka sisongon on si las ni roha, las rohanta, hombar ma tu anggaran rumah tangga i pasahatonta songon tanda ni las ni rohanami di samping angka pribadi dison. Jadi dohononnami ma tu hamu, lumobi tu lae Pakpahan dison dohot ito. Mandok mauliate ma i tu Tuhan i. Saur matua nama haduan ate, sarupa hita. On do di hita na tua-tua las ni rohanta, molo dung marhasohotan ianakhon. Basa ni Tuhan do i sude ate. Jadi laos songon i ma di hamu na dua. Las rohanta apala di tingki on anggiat ma gabe rumah tangga sitiruon hamuna, rumah tangga yang diberkati Tuhan nang tu joloan ni ari on. Holan tolu do sidohononnami tu hamu. Na parjolo, anggo ahu dohot donganku sajabu ingkon Jahowa do oloannami. On do ondolan ni rumah tangga. Na paduahon, asa naeng nian sahali tu dolok tu toruan hamuna. Pantik inna hujur di jolo ni tapian, ia tusi hamu mangalangka, tusi antong dapotan parsaulian. Asa dohononnami ma, habang ma antong siburuk tu atas ni dame. Molo sada hamu muruk, sada ma sibaen dame. Asa hundul ma pangula, hundul di gadu-gadu. Burju ma ho marsimatua, lumobi mardongan sajabu. Asa tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma antong hamu na tubuan boru, donganmu ma i sarimatua. Sahat ma solu sahat tu bonni Tigaras di Bongkolena. Nunga sahat apala di tingki on pamasumasuon marhite naposo ni Tuhanta naung tangkas sandap dijalo hamu apala di tingki on. Sahat ma hita on tu panggabean. Songon i ma nang tu parhorasan. Parmusik nami baen hamu, anakhonki do hamoraon di ahu. Horas. Buat ma inang sagodang-godangna. Alai ndang boi dua tangan ate. Holan sada tangan do, godang ma buat. Asa adong baenonmuna manuhor rice cooker, laho mangalompa hamu. Lobi na i annon manuhor mobil. Buat ma inang. Molo sahat annon tu jabu jalo hamu ate, unang gabe palangku imana sahalakna. Jadi boru nami, simpan hamu ma on, pature hamu on. Udah bisa pilihan ke atas, tapi kalau nanti datang lagi ya.